Ngayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na mauran na pagkahapon. Biyernes ngunyan, Viva Señor Santo Cristo. Ang pagrespitar migiraray sa lambang miyembro kan susyudad asin kan familia. Sabay dyan ang paglaom na gabos na po kita. May marhay ng resulta sa maghapon na pagpagal, pagtrabaho, pagdiskarte, paghinguha, pagsakripisyo asin iba pa sa padagos niya tong sa paagikan, padagos niya tong panarig asin pakimaherak ipagpapasalamat sa bahal na Diyos. Ano man ang pinagkakasiributan, nagmimerienda o naghanda na kan pamanggihan, ang programang Bicol Target naglalaom na sasabayan nindo kami sagkod alas 5 an hapon. Sa inman kamong lugar tabi, good afternoon dyan sa mga taga Premier Distrito, Siring Mandigdi sa Segundo Distrito, Legazpi, Old Albay District, Daraga, maging sa manlain-lain na lugares kan Tercer Distrito. Sagkod sa mga nag-antabay man sa man iba-ibang probinsya sa laog kan Region 5 na pinag-abot kan sa muyang fuerza sa AM Band. Imaging suna sa luwas kan Region 5. Magiging katuwang tadyan ang Mega Force Patrol, Chief Jimmy Padingjim, Kumpadre Ngal, Padingjo Marbien, Joshua Bino, Angel Mustaza, Karen Ala, Manibela Henry Mata, sa Master Control ang sakuyang kasabay ngunyan, the man from Poland, Dion Napolis in the house. Mapatakod ka mong mga solar na yan, ha? Junapolis in the house. Udan lang nindo ako i-refer to ka mo kay Junapolis. Yan ang mga solar na yan sa harong. Ano Jun, di ba? Sinasabi ko sa inyo. Importante yan. Let's harness itong natural source of energy. Sa newsroom, yaon dyan, sibot sa pagsumadakan mga istorya. Jen Matthew Balyaran, Madam Sha Leron. Si Nicole, may pigasikaso ba si Nicole and Gloria ni? Ang gabos na yan, siyempre kasabay pa dyan si Jimos Barrios sa pag-sumada kan mga istorya. Nagkakadarangog din do sa Bareta. Inababasa dyan sa social media news portal kan DCGB, ang DCGB News Online. Sa supervision iyan and direction ni News Director Mardela. May broadcast man po ang DCGB sa internet, sabay na nadadangog. Simultaneous nadadangog sa AM band. Nahihiling kami sa internet, worldwide, netwide. Ang sa tuyang kasabay dyan, Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez.
Good afternoon, Tabi. Yan. Sige. Yan. Ayun. Sige. Ano? Yan. Sige. Yan. Yan. Di duro-diretso na kita. Saro mo ng istorya internasyonal. Sarong istorya internasyonal. Nag-iwal na June so mag-best friend sa Estados Unidos de America. Nagpapasimbaga na si Elon Musk, buda si Presidente Donald Trump. Si Elon Musk, inapod si Presidente Donald Trump, ingrato. Naggastos nga ako sa imo kan eleksyon, inula na ni Elon Musk. Si Elon Musk magayon so bilyonaryo na may nagibukan ina autong Tesla. Buda iba. Ano pang negosyo kan ni Elon Musk? Ano pang ibang negosyo kan ni Elon Musk? Iyon siya nakaabot na sa espasyo na sibilyan. Iyo yan. So parang SpaceX yan. SpaceX. Yun ang mga satellite. Siya baga nagtabang sa sa ining Ukraine. Binugtakan niya ning mga satellite sa Ukraine. Tanganing magamit kontra sa Russia. SpaceX. Yan. Ngunyan, nag-iwal na sudua. Ingrato ka ngaya. Bago kaya nagdimiter sa pwesto si Elon Musk ginibo baga siyang sekretaryo ka ito, Secretary on Government Efficiency, SOGE. Yan. Ngunya, natsoge na siya. Nagdemitir. Dahil nagkakaintindihan sudua. Nagbabakbaka na. Ano daw nangyari? Nalugi ngay ako ng bilyones. Naggastos ako sa imo ng bilyones kan eleksyon. Ingrato ka. Pangyari sa Estados Unidos de America. Ako niyan, nagsisimbagan dua. Inda ko sana, pardon me, dahil ko maitataw sa Indo, kung anon pinuunan kan iwal kan duwang ini. Huminali sa kunyan. Huminali sa administrasyon ni Trump, si Elon Musk. Mag-amigo doon, parihong bilyonaryo. They speak the same language. Pag-abot po sa kwarta, sa Pirak, naglalangoy sinda sa Pirak. Ining duwang ini. Si Donald Trump is a property magnate. Grabe ang mga kunyang kaan sa Estados Unidos de America. Binakal nga niya kaitong mga panahon, igwas yan yung binakal na fleet kan eroplano, naging eroplano sa Estados Unidos de America, pang pasahero, nalugi. Nalugi kunyan, eroplanong ito. Andalay mo na. Starlink tabi ang kay Elon Musk. Ginamit taman kan eleksyon. Yan, salamat tabi kay Xavier Zaragoza. SpaceX ito igo pa siyang rocket na biga palayog di ba? Yun yan. Igo pa siyang yun ang kanina SpaceX program yata. Tapos yung Starlink, yun tinao niya sa kunyan sa Ukraine. Pinag-provide niya sa Ukraine ng kuaning access sa internet. Yan kinatbaga ito kan Rusya ni Yudi Putin. Uy, by the way, pigtira na ni Yudi Putin kunyan kabisera kan Ukraine yun. Tinira na. Pig-missile na. Ang kaibahan si Yudi Putin, pag pigtitira ang Rusya, ang Ukraine, daing pakuna ko na civilian ka gagadanon ka, pag tinamaan ka, bahala ka. Ukraine, iba ang style. Nasurpresa baga Rusya. Ang ara mong ginibukan Ukraine yun, matibay military strategist ninda. Nag-deploy sinda darakulo na mga cargo trailer truck. Igong mga darakulaon na containers diyon. Paguna mga container truck sana. Harlabaon. Naglakaw-lakaw, nagdodalagan. Containers bigla na sanang bumino ka sububong.
Pagbuka kan bubong, nagralayog 15, 20, 30 mga drones. Inatake sa mga military establishments, military airports, aircraft kang kunyan, kan Russia. Precise! Mga fighter jets kang Russia na paralisar. Matibayon so pakadali kang kunyan kang Ukraine. Ngunyan, naguramentado si Yudi Putin, tinera so Kiev, dawa mga sibilyan, yan ang pagkakaiba kan Russia buda Ukraine. So Ukraine, mainon mo yan ang mga truck bagad yun na may mga containers, naharlabaon. Yan. Ang paghun ang mga container truck sana, dinesign kang Ukraine na pigukontrol lang nila through computer, remote control. Mabuka ito, pag abot sa estratehikong lugar, mabuka sa bubong. Pagbuka kan bubong, malayog na sa mga drones na may darang bomba. Sarabayan ito. Pag abot sa sarong strategic na lugar, duman sa take-off nila, sarabayan, atake sino nakalaog sa airspace kan Russia, tinira mga vital airports, military establishments, mga bunkers, gabos, precise yun. Dumanag kaigwanin, napilay ning halangkaw na porsyento so puwersas armadas kan Russia. Buminalo si Yudi Putin, minisile so Kiev na so kabisera kan Ukraine, mga sibilyan ang tinamaan. Dumanag. Inda. Kaya magamalangkaw na naman sa presyo kan produktong petrol. Apektado naman kaning pahit na ini. Kaya rak man kan Ukraine yun. Tituro taktakan kan Russia. Yan tabi sa international scene. Nag-iwal na sumag best friend si Trump buda si Elon Musk. Sa Russia naman, nagwala-wala na. Kabisira na kan Ukraine ang pigtitira. Missile ang gamit. Dagdagan taan na bulos kan informasyon diyan sa luwas. Nasa linya sa muyang chief reporter si Pading Jimmy Nasalita Aramon Tadaw kung ano ang mga dispatchos diyan sa iyang area of responsibility. Jimmy Nasalita on the spot report. Chief Jimmy Pade, good afternoon. Yudi Putin talaga ang intro ko. Yan ang tunay na sinasabi ko. Lindokon. Lindokon talaga. Ang mga dagdag niya tong bareta tabi pa di, nagkukonsiderar kan PDEA base sa entrevista kan DCGP News kay ginubatan Chief of Police Art Tagtag na nasa lindong nin area of immediate concern. Ang ginubatan pag-abot sa bagsakan in mga ipinagbabawal na bulong. Nako. Ang tsurya sa kunata ini ang paborableng dump site, iyo ang proximity kay ni 2nd District as in 3rd District. Kung baga estratehikong lugar ang ginubatan. Sa ngunyan patunay na talagang pigtutuunan nin pansin kan mga otoridad. Bakusa na kan PNP, PDEA, ngunyan suminabay na ang Philippine National Drug Enforcement o PDIG. Kung matatandaan baga, may mga reports kita kan mga nakaaging aldaw nin mga drug operation and haros darakula sa mga kantidad tabi pa di. As in mga gramo, mga nagkadarakop kung sain anas matrayumpo anagin operasyon. Latest kasuhapon may 2 persona na naman nadakop kung sa pagkaraman 10 gramos estimated street value 68,000 pesos ang kantidad. Sa ngunyan pinagkonfirmar ni Police Lieutenant Art Tagtag na nagpapakusog sindanin na programa kampanya kontra droga kung sa kolaborasyon na ini kan ginubatan ng PS, PDIG, asin PDEA para ma-trace ang bagsakan area digdi sa ginubatan kumbaga sa eleksyon na sa area of immediate concern ngunyan ang ginubatan sa ngaran ng kampanya asin programa kontra sa droga. So, short of saying, kumpadre Chief Jimmy, short of saying na yung melting pot kan transacciones kan illegal na droga? Seemingly. Ay, sus Mariosep, bako yun na basta-basta diyan sa ginubatan ang sentro kan operasyon. Sa ngunyan,
kan basado sa pahayag na yan kan mga otoridades suminabay na supideg. Malapidig na nga niya nag-operate. Ay sus Mario Joseph, ano? Pero basado kay Chief of Police sa Tagtag, ang ginubatan, pag-abot sa Paseo din, General Apispol, dahil kay mga drug-related incident, pero may kakaiba, kumbaga sa tubig, bako mahiro, pero may hararom. Silensyo pero hararom. Tama ka. Silensyo pero hararom. Ay, ang karahayan ta ining mga tulak ning droga, mga law abiding dahil nagpapasaway. Tapasaway, wala Dahil wala. Dahil nagwala-wala, dahil nang Yan ang lulupin. yan ang nanggol pala ng kibarita. Yung mga kumpadre chip, ano? dahil nagwawala, dahil nang lulupig, dahil nang habas, dahil nang hold up. Law abiding sinda. Negosyo na. Kaninganing nadakop, kansaro bagas barita ko sa imo, sa iyo ito so Regional. regional value target. Roger. Meaning so latest ngo niyan, high value is target. Street level target, ano? May duang klase, duang nadakop, high value susaro, tapos street value susaro. Iyan. So, ay iba ko yung nabasta-basta Chief Jimmy, talaga. Ay, paano yan dyan nakalaog dyan? And iyaon, ang transaksyoness nangyayari di itong so pagbakal, buda so pagbenta. Ay, talagang putok sa ginubatan, ano? Ay, nako. Anyway, may saga, baka may schedule niya to, bako kung available, Chief of Police, very busy sindang ngunyan sa Tabagubagan PNP Chief, sabi pa rin, very busy ngunyan, mga halangkaw na opisyal, mga Chief of Police, pon kay PD, dahil ang taigwa sindaki mga command conference, madali man sa bagan ito online, na kung sa NP papakusog ngunyan, itong so, police, dahil mo nahanap, sabi baga sa kan PNP Chief, ang police, dahil mo paghanapon sa hipatura, hapon mo sa cellphone mo, 3 minutes, within 3 minutes, Oho. 911 sa nayaw na, pero sa mga urbanized area lang. Yan, tabi pa de, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Yan, ano, ginubatan yun sa Albay ang transaction point. Nakiaram na nga ni iyong PDEG, ba? Paano yan dyan, tabi? Something else, nagkaigoning breakdown sa monitoring sa Intel, nakalaog sa ginubatan. Dyan ang exchange, ang berentahan. Sunod-sunod. Ang berentahan na natiklo man kan police that makes them to be qualified as iyon na nga niyan. Area of immediate concern ang ginubatan. Paano daw yan? Putod ta daw kain ang police kung nakalaog duman sa programa tang tingog kan ba no? Or sa iba pang mga programa, what happened? Why? Arog kaan ang nangyari? And how? Paano? Iyan tabi ma-avert na day na magdakula pa asin mapundo na tabi iyan. Oras, Pilipinas, alas 4:28. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan.
Uwi na sa liwat ang okasyon kan Pentecostes sa Diocese kan Legazpi. Sa maabot na Hunyo 8, alas 8 ning aga hanggang alas 12 ning ugdo. Iniimbitiran ang gabos na mag-atindir sa pagselebrar kan kumpleanyo kan satong simbahan. Nagunyan, nasa 15 taon na sa satong diocese na kung sain saro ini sa mga makasaysayang pagtiripon kan gabos na mga ecclesial movements and communities. Dakulang biyaya na maabot kan satong simbahan, ining 15 taon nin kaugmahan na padagos kitang iniibahan kan banal na espiritu sa satuyang pagbaklay pasiring sa kabanalan. Kaya mare na kamo sa Ligao Gymnasium asin magdangog, makisayaw, asin makiugma sa padagos tang pagresibi kan biyaya kan kagurangnan. Tiripo na kita sa Pentecostes 2025. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello, ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Gins Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan, immune system na e-enhance. Ganyan ang Gins Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Gins Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Gins Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Gins Coffee Mix, may twin pack na ang Gins Coffee Mix. May plus ka sa life. Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na
na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan. Habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! Thank you so much, June. And dire-diretso na kita kan sa tuyang programa ngunyan na pagkahapon sa Bicol Target. Yan. So mga paratukdo tabi, maeriskwilahan na naman baga, uyan, may ginibo ng pasistema so gobyerno na mabawas-bawasan ka mo ning paper workload. Ma-hire sinda, rinibo ang hiring na mangyayari hali sa kaya kan DepEd nganing matabangan ka mo sa indong administrative work, mabawasan na itong kung ano-anong pinag-fill upan, pinag-accomplish, na mga sisimbagan, isumiter na forms, iyon ang magiribokaan. Itong so iha-hire kang kunyan, kan DepEd, na mga administrative aid. Tama ba yun? Ang salary grade is 11. Pwedeng masala kita, pero arog kaan ang range, salary grade 11. Hurohan lang ka ang sweldo ka iyan. Kaya, kung igwa ka mo ning backer, sabagay, totoo man yun, Kung di kang backer, wala ka. Hingwahaw na nindo, makako ka mo ning backer, dyan sa DepEd, makalaog lamang ka mo. Yun ang nagkalakaran ngayon. So, para bini pa kita, yun ang, that's real talk. Kung wala kang backer, wala. Dahil ka dyan makalaog sa DepEd, sa totoo lang. So, gagamiton mo sa imong natural na kakayahan, sa imong natural na abilidad, sa imong intellectual capacity, wala yan. It's not what you know, it's whom you know. Yan. Ay, nako, dahil ko madagit ta. Yan, may maarakusar naman, may mareklamo naman sa management. Ay, ngayon, pahayag ngayon, Pio. Oy! Para real talk yan. Yung naman mareklamo kaan, masurat kung sus ka mo man baya. Ay, nako, sinasabi ko sa inyo. Diba? Takahirak man kayo ng mga paratukdo baga, kung ano-anong trabaho. Sir, napanood, brown out sa Bangkirohan Tabi. Yan, may mga nangyari pa sa feeder May problema yung mga feeder namin na kung kang kuryente dyan sa Indo. Sige, may istorya pa kita sa luwas. Joshua Bino on the spot report. Nasa linya si Joshua. Good afternoon, Joshua. Please go ahead na. Yes, good afternoon, Sir Pio. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, si outgoing Daraga Municipal Councilor Archie Bahamundi ang magsiserving mata sa administrasyon ni Mayor-elect Victor Perete. Kung matatandaan magatabi, Sir Pio, si Konsyal Bahamundi, last termer na ini, graduadong konsyal, matatapos na ang termino sa Hunyo 30. Sa pakipaghuron sa iya kan DCGB News, kung ano na ang magiging direksyon pagkatapos kan Hunyo 30, sigun sa iya, ang assignment sa iya ni Mayor-elect Victor Perete, iyo Sir Pio ang magmonitor kan dalagan, direksyon kan munisipyo, mamonitor kan mga proyekto, programa, pati na siguro performance kan mga tao sa administrasyon ni Perete. Ninapot ko Sir Pio, niya ko, ano ang posisyon administrador? Dahil nagsimbag Sir Pio po, nag-ulok-ulok sana. Nag-ulok-ulok sana. Basta kaya,
mag-monitor nga kan gabos. Mhm. Iyo ang assignment niya tabi Sir Pio. Pag natapos na ang termino bilang konsyal, may mga ordinansaman na kumbaga legasiyang iwawalat sa munisipyo kan Daraga Albay ining si Bahamundi. Lalong-lalo na pag-abot sa lado kan turismo. Ehemplo, suka kapasar-pasanakan o minaging sesyon kan Martes, itong tourism code sa munisipyo kan Daraga Albay, kung sa'y nag-develop min Viahe app, sarong aplikasyon Sir Pio, kung sa'y niya una duman nakalista, gabus na mga pasyaran, hotel, motel, resort, restaurant sa Daraga Albay. Iyo. Na sarong pindot sa namay, natulos kan mga turista, kung saan sinda pwedeng magduman, asin kung saan sinda pwedeng mag-book nin pasyaran. Iyo man so iwinalat, saro sa iwinalat ni Konsyal Bahamunding kunyan dyan. Papakinabangan, intergenerational, ano? Object to that tabi, Sir Pio, at least naihabol pa ang ordinansang ini bago magtapos ang termino sa Hunyo 30, 2025 bilang konsyal. And makatapos kayan ang direksyon, assignment kan Mayor-elect Victor Perete, magbo-monitor kan generalmenteng dalagan kan munisipyo kan Daraga Albay sa administrasyon ni elect o Mayor-elect Victor Perete. Pero nakahurong ko si Mayor-elect Victor Perete niya ko, ano na sir, igwa ka na ng administrador. Ngaya, dai pa man ngaya. Iusimbag ni. Dai pa man. Napot ko man yan si Consul Archie. Oho. Nag-ulok-ulok sa na. Nag-ulok-ulok sa naman. Basta ngaya. Oho. Inapot ko nga ni si Kwan. Iusimbag sa imo, misteryosong ulok. Yung nga ni. Misteryosong ulok-ulok. Pero siya da ang magiging mata. Monitor niya ako sa kabilugan. Oho. Ikad sarong bagi nakahurong ko si Mayor Vic. Ano niya ko, dai pa man ngaya. So taramon kan alkalde ni Mayor Vic. Ano ko ngaya kita? 2 battles mga orin. Sorry. Mahiwaga pa pala. Mahiwaga pa. Si Councilor Archie na Bahamode. Well, anyone is qualified na maging administrador kan Daraga. Ano tabi? Okay. Ayun tabi Sir Pio, ang dagdag niya tong istorya. Ali sa Daraga Albay, Joshua Bino, PCGB. Salamat Joshua. Joshua Bino on the spot report. Maray na hapon dyan sa inyo tabi sa Daraga. Ano, sabi siya yung magiging mata, ano, monitoring body gayod, ano, dyan sa Daraga. Angel Mustasa on the spot report. Dagdagan tang istorya, si Angel na Mustaza nasa linya. Ano daw ang darang informasyon ni Angel? Aramon ta dyan sa sayang paglaokan report. Angel Mustasa on the spot report. Angel, what's happening? Good afternoon. Maray na hapon na Sir Tio, maray na hapon na sila mga paraan taban sa mga redaksyon ng Bareta. Uminabot na sa 107,000 sa pesos ang nakulatang bayad na penalidad sa smoke-free unit sa Legazpi City na nagbayular sa susidong Enhanced Smoking and Vaping Ordinance sa syudad. Sigun kay Legazpi City Smoke-Free Unit Team Leader, Mr. Jose Balpin, kabilugan ng 181 individual at establishmento ang nadakop ng grupo buong Cantinero sa Mayo 2025. Sinabi ni Balbina hali sa nasabing numero, dakol digdian na sa angatan ng informal na kaso, makalihis na paliman-limana na bayadan o isettle ang mga citation tickets sa laog ng 72 oras na ipigkataong grace period. Ikinamundo ni Balbina sa ibong kansaidang pusog na information dissemination manungod sa ordinansa, dakol man giraray ang mga nadakop na nagbayular digdi na nagda sa sigarilyo kasi nagpapabakal ni na sigarilyo sa mga minor de edad at mga
tawo Mm-hmm. na wala din magkakanagong permit. Mhm. Sinabi ni Balvin ang penalidad digdi ang nag-aabot man siya ng CPU sa 1,000 sa good 5,000 pesos. Mhm. Kung ang nagbayular, iyo ang mga nasa establishmento. Yun. So yan, Sir Pio, ang mga dadagsang bareta, hali sa luwas, sa inyo, Mustaza, DC Juvenil. Salamat, Angel, sa dagdag na istorya dyan sa luwas. Smoke free and vape free. Nakulon, 107,000. Poko mas o menos ana kolektang kantidad duman sa mga nadakop na sisigarilyo sa pampublikong lugar. Asin nagve-vape digdi sa Legazpi. Angel Mustasa on the Spot Report. Igwa pa kitang istorya international John. At least yun ang sarotang pag-iwalat ko niya na semana man bago kita magsuro-siriblagan para mientras. Inibagang AI, artificial intelligence. Igwa nang ngunya nin fear na naglalakop sa ining IT community sa interong kinaaban. Igwa na dyan ngunya nin mga artificial intelligence ining mga gari na baga mga tao, mga robot, dai na nagsusunod sa command kan tawo. Pigbabypass na ang tawo. Iyon ang pigisibutan ngunyan. Yung AI, matagas ng payo. Kuana, sutil. Dahil na nakokontrol yun. Ang AI baga ngunyan, nakakakrear na nga ning daro tawo. Alos tawo na. Iyon na yung makatakot. Kaya ito baya, inda ko kung coincidence baga yun or igwanin da itasabot na misteryo sa kinabana. So mga nahiling ta sa pelikula ka ito bagang science fiction, iyon ang nangyayari ngunyan. May misteryo kita ba yan yun na day ma-explicar several years ago baga nang ining nakakahiriling tango niya na AI, ining nagralayog na mga bihikulos, ining drones. Sa bagay, ang drones, halo yun ayan na pinaggamit ka ito sa militar pa sa naso, istoryata baga, anapod ka, unmanned aerial vehicle. Kinomercialize, drone ang apod na. Pero ining AI, iyon na ining pinagisibot-sibutan, ta makatakot na ini John, pigbabypass na ang command kan tawo. So natural na tawo. Igwa ka itong mga pelikula baga na ang kalaban kan tawo, mga kunyan, mga robot. Kaya ito robot ang apod kunyan, AI na artificial intelligence. Nakakagibo na nin kung ano-ano. Igwa nga nadangog baga din doon sa nakaaging programa ni BP Henry sa Pinky on Mo Baby na igwa na ning AI na babae, pwede mo nang gamito na agom. Bako? Pwede mo nang maging sexual partner. Yan. Uni na ang ngunyan pa lang inagbuto, kasubanggi pa lang na parang breaking news din, salado kan ining siyensya, teknolohiya, bakong siya, kundi teknolohiya. Ini na ang sabi kan mga nasa kamarisor, pighahandalan kung paano na ini. Mas gari ko niya na mas intelihente na kaysa sa tao. Ta pinagbabypass na nga ni yun. Dahil na pinagsusunod sa command kan tao kung paano na iyan makontrol. Diyan nga di baga sa Facebook baga yun. Pag mahiling mo, kung bako kang masyadong kin-observer, ang paghun mo tunay na tao ang naghihiro, ang nagataram. Pero palang iyan, artificial intelligence na tabi, AI. Nangyayari. Iyo yan, susubaybayan ta po yan sa lado kan teknolohiya. Tadipisil kung gamito na sa krimen. Sa US nga ni baga, igwa nang nagluluwas na yan ang mga naglalayog na nagbomonitor sa kalye, sa New York kung tututukan kaning kunyan nin sarong drone, ipo-profile ang pandok ko, maski sa kaduman, susundon ka ito yun. Di kang laban. Maski sa ka tumago, susundon ka itong drone na ito. Nya kung ining mga AI-generated
species na ini. Ano po apod ta kan species na AR generated species kung gamito na sa kabuahan. Di kitang kalaban-laban yun na mala mo pinagbabypass na sukuman kan tawo. Iyan ang sinibutan 1 year ago so igwaning na interview so CNN. Iyon ang pighaditan niya. Maabot niya yung panahon na i-disregard na kan ining mga bagong teknolohiya, artificial intelligence generated na mga kunyan species, dai natutubudon ang tawo. Magsasadiri na kan sa iyang desisyon. Paano nakita ka ini? Tabi, makatakot na yan in one sense. Joe Marbiel on the spot report. Saro pang report bago kita magtapos ngunya na semana. Pading Jomar, what's happening dyan sa First District? Good afternoon. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon. Sa dagdag na Bareta Alos, gabos ng mga police station digdi sa First District and Albay ang nakapagsunod na sa direktiba kan PNP Regional Office number 5 na ilansar ang sarong programa kontra kriminalidad na imbuelto ang mga kabataan o katuwang ang mga kabataan. Ini ang kabataan kontra kriminalidad o PKK na piglalansar ini sa manlalain ng hepaturo kang pulisya digdi sa First District. Asingo niya na alaw digdi naman ini sa Banwaan kan Santo Domingo. Ang naunambitan na programa iyon may katuyuhan na maging katuwang kan mga pulis ining mga kabataan para makurtar ang krimen, makapagtausin din ng impormasyon, maging katabang mismo para ma-identify ang mga nangyayaring krimen asin ang mga kriminal. Kaya sa parte kang programa pa ring PIO, itong pagpakusog kang kampanya kontra sa illegal na droga, kung saan kabataan ang sa pigsasabing sa pag-asa na makakatuwang, na makataunin informasyon sa mga pulis. Pero sa ibang mga lugar, digdi pa ring PIO, nakaulay ko sa ibang mga intel officers kan mga pulisya, iba-iba sa iba-iba. Imbes kabataan ang nagtatao sa indaki informasyon kan manungod sa operasyon kan mga illegal na droga. So mga magurang kan kabataan na ini. Yan. Na iyo ang nahadit na baka sa mga akin ninda mabiktima. Yun ang nagatao. Basado sa pagkikipag-golay kan DCG Minjas, data na pangaranan kung sa ina hipatura kan pulisya ang duwa kong nakaulay na intel, mayormente ang source ni kang impormasyon manangod sa droga, bako man sa mga kabataan, sa mga gurang. Yun. Tanahadit sinda, baka ngayon mahadali so akiming mga buoy-buoy. Gustong sabihin, aram kan mga magurang so tulak, buda so user dyan sa lugar ninda. Roger, kung baka na-obserbaran ninda, na-obserbaran. Minatao si daki informasyon sa mga pulis. Yan. Ngaya busuto ngaya duman sa may parting ini, duman bagay sa may samo. Kaya na secret sa nahade sa nang restoryan kami nagtok information. I-detalye talaga sa hindi kung anong mga sistema. Detalyado. Ang kahaditan kaya baka maarama na sa naninda, adik naman so akin ninda, kundi makurtar itong poser sa lugar ninda. Minatabang na, that's good enough. Halangkaw ng level kan kooperasyon kan na mga magurang. Roger on that, duman man minapon kan pagturo-turo god, kan impormasyon, ining mga intel. Yes. Para pag nabilog ang istorya, asin na penetrate ninda sa operasyon ka ito sa pagikan mga asset, duman na nangyari sa mga buy-bust operation. Yan. Susog din sa mga intel, dakulao na bagay ini sa inda, tadae man na impormasyon na mabibilog sinda kung bakong voluntaryo na itao kan mga sources ninda. Yes. Tadae man nga kami makapirit kay impormasyon pagharabo. Magayuna ang nangyayari pa ring PIO, voluntaryo na nagdudurulok ang mga magurang tatakot sinda na baka
maging adik man ang sa indang mga aki. Yan. So dyan Pio, kaya kung marireparo niya to surunod-sunod baga ang mga drug bypass operation sa mga na lugar digdi. That's good. Ako lang sa first district kundi sa Bilog na Albay. Oo. Ang kadaklang kayan, ang impormasyon hali sa mga magurang kan mga nagkakatarakot na mabiktimaan sa indang mga kaki. Very good, very good. Sige. Yan pa di ang dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGP. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa Premier Distrito Canalbay. Jomar Bien, on the spot report. Yan, tabi siyempre sa pangaran man kambilog na puwersa ang news team sa newsroom, sa technical. Kami po naglalaong na tawan min naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa moyeng makakaya sa presenteng simana sa pagikan informasyon kalingana siniba pa sa programang Bicol Target. Salamat, happy weekend, viva Señor Santo Cristo. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Big